Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan la yaumiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Bi sanadi al-muttasil ila al-imam as-Suyuti rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu dzikri la ilaha illallah wa afdalu doa alhamdulillah. Yang sama-sama kita muliakan al-mukarram Al-Habib Zain Barakbah serta para tokoh-tokoh masyarakat, para asatidz, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majelis zikir dan sholawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita masih membaca kitab Lubabul Hadits karangan Al-Imam As-Suyuti, bab yang kedua tentang fadilat atau keutamaan la ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Rasulullah, afdalu dzikri, bermula sepaling afdal zikir. Paling afdal ini maksudnya paling banyak pahala ketika diucapkan. Bermula paling banyak pahala ketika diucapkan adalah zikir la ilaha illallah. Adalah zikir la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah itu adalah kalimat tauhid. Dan kalimat tauhid itu tidak menyamai akan dia sesuatu yang lain. Kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat yang menunjukkan sahnya iman seseorang. Kalimat la ilaha illallah itu pula yang apabila kita mengucapnya ketika hendak mati, itu akan membawa kita kepada keberuntungan yang abadi, yaitu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalimat la ilaha illallah itu pula lah yang disebut dalam syair tadi, miftahul jannah, kuncinya surga. Kuncinya surga. Jadi paling afdal zikir adalah la ilaha illallah. Rasulullah pun menyebut bahwa ujar sidin, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Paling afdal sesuatu yang aku ucapkan, paling afdal sesuatu yang para nabi-nabi sebelum aku ucapkan adalah la ilaha illallah. Maka kalau kita merenung, kalau kita memikirkan betapa beruntungnya kita, betapa bahagianya kita, betapa gembiranya kita, bahwa mulut kita yang penuh dengan dosa, mulut kita yang kotor ini dipilih Allah, diizini Allah untuk mengucap kalimat yang pernah keluar dari mulut suci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kalimat yang pernah keluar dari mulut para nabi-nabi sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu kalimat thayyibah, kalimat la ilaha illallah. Jadi kita bersyukur benar kawa kita mengucap la ilaha illallah. Allah mau memberikan taufik hidayahnya ke mulut kita ini untuk bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Bukan hanya sekali, bukan hanya 10 kali, bukan hanya 100 kali, tapi ratusan kali kita diberi Allah taufik hidayah bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita bersyukur sekali lagi kepada Allah bahwa dengan anugerahnya, dengan karunia-Nya, dengan kasih sayangnya kepada kita, Allah mengizini mulut kita yang penuh dosa ini untuk bisa menuturkan kalimat la ilaha illallah. Kalau ada orang yang kada tabuka hatinya untuk berzikir, kalau ada orang yang kada tabuka hatinya untuk ikut majelis zikir, kalau ada orang yang ditutup Tuhan dari ikut majelis zikir, bahkan ampih dahulu sawat umpat, wah ini ampih, itu bukan kita nang rugi, tapi sidin saurang nang rugi. Kenapa ruginya? Itu tanda Allah kada maizinakan mulut sidin untuk berzikir. Allah kada memilih sidin lagi untuk berzikir. Allah kada hendak keluar dari mulut orang itu kalimat thayyibah, kalimat yang dicintainya, kalimat yang paling diagungkannya. Jadi kada siapa-siapa nang rugi, tapi sidin saurang, yang mana itu menunjukkan bahwa Allah kada memilih sidin lagi. Allah kada lagi maizinakan muntung sidin itu nah untuk mengucap la ilaha illallah. Jadi selama kita masih terbuka hati untuk berzikir, selama kita masih terbuka hati untuk hadir ke majelis zikir, syukur benar, syukuri benar itu, syukuri benar nikmat itu kepada Allah. Karena apa? Karena itu pertanda Allah masih sayang lawan kita, Allah masih memilih kita, sehingga hati ini tetap terbuka untuk hadir ke majelis di mana di situ disebut nama Allah, di situ dipuji nama Allah, di situ disanjung, diagungkan, dibesarkan asma-asma Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ujar baginda Nabi, afdalul zikri la ilaha illallah, paling afdal zikir adalah la ilaha illallah. Wa afdalud du'ai alhamdulillah, bermula sepaling afdal doa adalah ucapan alhamdulillah. Alhamdulillah itu artinya apa? Segala puji bagi Allah. Itu adalah ungkapan syukur. Nah, syukur itu adalah sesuatu yang paling cepat untuk mendatangkan anugerah, mendatangkan nikmat dari Allah.
syukur itu sebagaimana dalam Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum. Jika kalian bersyukur pasti aku tambah. Nah, itu isyarat dari Nabi bila kita hendak minta apakah lawan Tuhan, bila kita hendak memohon apapun kepada Tuhan, syukuri nikmat nang ada, maka nikmat-nikmat nang lain akan berdatangan kepada kita. Nikmat-nikmat nang lain akan berdatangan kepada kita, karena itu adalah janji dari Tuhan. Karena itu kita diajarkan oleh guru-guru kita, bila kita hendak berdoa, imbah bismillah, kita mulai dengan alhamdulillahirabbil alamin. Karena kita tutup pulang dengan apa? Dengan walhamdulillahirabbil alamin. Dengarkan ya guru-guru kita berdoa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Jadi awal doa alhamdulillah, akhir doa alhamdulillah. Nah, itu merupakan cara dari para ulama-ulama kita terdahulu agar doa kita dikabulkan Allah, agar permohonan kita diperkenankan Allah. Karena dalam alhamdulillah itu terkandung syukur atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Lalu kita memuji Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Nah, jadi bila kita memuji Tuhan yang merupakan ungkapan syukur, Tuhan berjanji la in syakartum la azidannakum. Jika kalian bersyukur pasti aku tambah akan kalian. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Rasulullah bersabda lagi, qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, berarti hadis qudsi ini. Nah, Allah berfirman langsung, ini wahyu dihantarkan ke dalam hati baginda Nabi kada liwat perantara Jibril. Hadis qudsi ngarannya. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, la ilaha illallah kalami. La ilaha illallah adalah kalamku. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Di Quran. Jadi la ilaha illallah itu ada kalam Tuhan. La ilaha illallah itu adalah kalam Tuhan. Di Quran beberapa kali disebut kalimat la ilaha illallah ini. Wa ana huwa, dan akulah dia aja Tuhan. Wa ana hu, dan akulah dia. Dia nang la ilaha illallah itu aku aja Tuhan orangnya. Man qalaha, barang siapa mengata la ilaha illallah, dakhala hisni, masuklah dia akan bentengku. Masuk ke bentengnya Allah. Wa man dakhala hisni, siapa masuk akan bentengku, amina min iqabi, amina min iqabi, amanlah dia dari siksaku. Amanlah dia dari siksaku. Orang tuh hendak mati, la ilaha illallah, mati aman dari siksa Allah. Kayak apa aja inya maksiat, kayak apa aja banyaknya dosa, kayak apa aja banyaknya melakukan kesalahan waktu hidup, hendak mati Allah kawa akannya menuturkan la ilaha illallah, itu orang selamat. Orang itu selamat dari siksa Allah. Ini sesuai jaminan Allah, sesuai dengan firman Allah.
Allah Ta'ala mustahil berdusta. Allah Ta'ala mustahil bakar ramput. Siapa menganggap Allah berdusta, murtad, kafir, keluar dari iman. Hendak mati, la ilaha illallah, lepas daripada siksa. Kada akan diazab oleh Allah Ta'ala, baik di kubur apalagi di neraka. Nah, jadi bila orang mati itu kawan hendak mati la ilaha illallah, untung benar, untung benar, untung benar, untung benar. Tapi kada mudah hendak meninggal tu la ilaha illallah tu kada mudah, kada mudah. Rasulullah mengatakan, yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan yang mana dia hidup. Seseorang akan mati menurut keadaan yang mana inya hidup. Bila inya waktu hidup keadaannya suka berzikir, maka hendak mati mulutnya itu diberi Allah taufik hidayah sehingga inya bisa bertutur kalimat la ilaha illallah. Ini nang bubuhan wali-wali itu minta, bahkan dalam doa haul waj'al akhira kalamina minad dunya inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah. Jadikan akhir ucapan kami ketika berkesudahan hidup kami di dunia ini ya Allah dengan mengucap la ilaha illallah. Itu harapan orang beretaan itu. Siapakah orangnya? Bila kau mengucap la ilaha illallah, selamat, selamat. Ini final ini. Orang di dunia biar miskin hidup, kada punya jabatan apa-apa, kada punya harta, hendak mati la ilaha illallah, beruntung benar orang tuh. Surga mahadang, Pak. Hendak mati mengucap la ilaha illallah, biasa akan selama hidup mengucap la ilaha illallah. Ya kita hari Ahad berkumpulan, ini kita membiasakan nih, membiasakan muntung kita, membiasakan diri kita untuk banyak mengucap la ilaha illallah. Malam Kamis kita berkumpulan juga mengucap la ilaha illallah, tambah pulang al-ikhlas 100 kali. Orangnya lebih 1000 toh, jadi sekali pertemuan tuh 100.000 lebih sudah. Anca kasih din ini nah 4 juga al-ikhlas malam Kamis kini kita hadiahi pulang toh. Kita hadiahi pulang nah meninggal tadi al-ikhlas 100.000. Jadi malam Kamis kita berzikir juga. Hari Jumat dalail salawat Nabi kita tambahi zikir wah ini juga. Alhamdulillah jemaah dalail itu sudah lebih 1000 juga. Jadi setiap pertemuan kita nih insya Allah lebih daripada 70.000 zikir kita baca. Karena setiap zikir kalau benasyid itu paling kurang 300. Paling kurang 300 itu ada 400, 500 kita. Kalau orang 1000 kali 3, ayo 300.000. Kalau satu kali kita pertemuan, amun 500 kali zikir, orang yang hari Ahad ini berapa? 3.000-an lah, berarti 1.500.000. 1.500.000. Dan itulah pahala
nang diberi Allah kepada masing-masing kita. Bukan jumlah nang 1.500.000 itu dibagi per orang, kada. Itu anugerah Allah bahwa setiap orang yang hadir di perkumpulan kebaikan itu masing-masing kita mendapatkan pahala sebanyak orang yang hadir di perkumpulan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi hendak mengucap la ilaha illallah ketika sakarat, selama hidup berusahalah membiasakan diri kita mengucap la ilaha illallah, memperbanyak la ilaha illallah, hadiri majlis-majlis zikir, hadiri majlis-majlis yang di situ kita bersama-sama mengucap la ilaha illallah, karena nilainya itu begitu besar. Nilai hadir ke majlis zikir itu begitu agung. Anugerah yang Allah berikan kepada setiap individu, setiap orang yang hadir ke majelis zikir kada terhingga. Kita sekali hadir di sini sama seakan-akan kita berzikir menyebut 1.500.000 kali kalimat la ilaha illallah. Kalau dihitung 3.000 aja orangnya, kali zikir kita 500 kali tadi. Kawalah kita seorangan mengucap la ilaha illallah 1.500.000 kali sekali duduk. Ada kawalah? Ada kawa sekali duduk 1.500.000 kali sekali berzikir. Tapi itu bisa kita dapatkan fadilatnya bila kita mau hadir, mau duduk di majelis zikir semacam ini. Dan alhamdulillah dari habar nang ulun dangar dari beberapa jemaah zikir kita nang meninggal itu, dari informasi keluarga nang aktif bahwa nampak tanda-tanda husnul khatimah pada jemaah zikir kita yang telah wafat itu. Bahkan di antara mereka ada nang dengan jelas suaranya, artinya dengan lantang, kadangaran dari orang-orang nang dihiga, nang di samping mengucap kalimat la ilaha illallah, meninggal. Kemudian begitu sudah meninggal pulang, nampak tanda-tanda yang disebutkan Nabi di dahi bepaluhan. Kan ujar Nabi ada 3 tanda orang itu dalam rahmat Allah, rohnya itu kembali ke rahmatullah. Itu ada 3 tanda. Yang pertama dahi bepaluhan, yang kedua hidung pina bemancung, yang ketiga mata bebanyuan. Satu aja dari 3 tanda itu ada pada seseorang yang meninggal dunia, untung. Itu tanda husnul khatimah yang nampak pada satu jenazah ketika dia sudah wafat. Satu aja ada. Dan alhamdulillah kita berhabar nih bahwa ada di antara jamaah kita yang menghimpun ketiga tanda-tanda itu. Ada, ketiganya ada. Ini menurut cerita dari keluarga si jenazah itu. Ketiga tandanya ada. Nang sebelum mati sidin kawa mengucap la ilaha illallah, begitu meninggal ketiga tandanya ada. Dahi sidin bepaluhan, hidung sidin pina bemancung, mata bebanyuan. Kenapa mata itu bebanyuan? Karena menangis kegembiraan melihat anugerah Allah nang cagaran diberi lawan saurang.
Tinggal kita hal lagi nang hidup nih kayak apa. Kita nih mah hadang giliran aja lagi juga. Udah nah kita berataan mati beriman, mati husnul khatimah. Jadi yang pertama, bila hendak kawa mengucap la ilaha illallah tadi, banyaki selama hidup nih, tampuluh hidup nih mengucap la ilaha illallah. Mun kita hadir ke majelis zikir nyata banyak sudah, bahkan banyak itu dihitung dengan sejumlah nang hadir. Yang kedua, sekira kita kawa mengucap la ilaha illallah hendak mati, kan la ilaha illallah itu beganding tuh Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu beganding tuh. La ilaha illallah tujuan, Muhammadur Rasulullah itu jalan, mati beganding. Kada kawa sampai ke tujuan bila kada liwat jalannya. La ilaha illallah tujuan kita hendak mati mengucap la ilaha illallah. Tujuan kita hendak kenal dengan Allah. Ngaran tujuan kalau nita. Nah, hendak sampai ke tujuan, jalan nih, jalannya adalah Muhammadur Rasulullah. Kita hendak mengucap la ilaha illallah ketika hendak mati, jalannya kayak apa? Muhammadur Rasulullah tanamkan dalam hati. Muhammadur Rasulullah masukkan ke dalam jiwa. Maka hanya orang-orang nang dalam jiwanya, dalam hatinya terkandung Muhammadur Rasulullah, mulutnya akan Allah berikan taufik hidayah untuk menuturkan kalimat la ilaha illallah hendak mati. Nah, karena itu la ilaha illallah aja nang disebut, Muhammadur Rasulullahnya kada disebut lagi. Karena dalam jiwa sudah Muhammadur Rasulullah itu. Nah, jadi kalau kita hendak mengucap la ilaha illallah hendak mati, saya kira kita aman daripada siksa Allah yang sebagaimana hadis tadi. Saya kira kita tak masuk dalam bentengnya Allah, masukkan Muhammadur Rasulullah itu dalam jiwa kita. Kayak apa sekira Muhammadur Rasulullah itu ada dalam jiwa, ada dalam hati. Dekati si ampunnya nama, si ampunnya nama itu Muhammadur Rasulullah. Kayak apa cara mendekati sidin? Pertama, amalkan sholawat. Amalkan sholawat. Nah, jadi cocok aja orang nang bersalawat itu kadada nang matinya suul khatimah, kadada nang matinya dicabut iman. Karena orang nang ma'amalakan sholawat itu orang nang dalam jiwanya itu ada Muhammadur Rasulullah. Karena inya cinta kepada Muhammadur Rasulullah, inya bersalawat kepada Rasulullah. Akhirnya hendak mati orang yang ma'amalakan salawat tu inya kawa betutur la ilaha illallah, amalakan salawat. Macam-macam salawat tasarapian aja. Salawat yang paling handap apakah? Sallallahu ala Muhammad, atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, atau apapun salawat nang paling baik adalah salawat nang diamalkan, salawat nang dibaca itu paling baik salawat.
macam-macam salawat, salawat Fatih, salawat Badawi Kubra, salawat Nuril Anwar, salawat Nuriz Zat, macam-macam salawat. Salimari amalan salawat aja ijazahnya, tapi kada diamalkan, kada nang diamalkan, kada ada faedahnya, kada ada gunanya. Di zaman Nabi Musa, ada orang maksiat aja gawian. Ini bukti orang nang mengamalkan salawat itu kadada matinya itu suul khatimah, kadada matinya itu dicabut iman. Di zaman Nabi Musa, ini zaman Nabi Musa nih, ada seseorang hari-hari maksiat, akhirnya orang itu toh dia meninggal dunia, sakampungan kadada nang hakun maurusi jenazahnya, karena hari-hari maksiat, hari-hari mabuk-mabukan, hari-hari bergelimang dosa. Itu palihatan orang kampung, kada ada kebaikannya sama sekali. Kemudian ketika mati orang ada hakun mau urusinya. Jadi ujar orang kayak apa, timbai ke pembuangan sampah di pinggir hutan sana, kayaknya ada aja serigala hutan, binatang-binatang buas dari dalam hutan yang keluaran untuk mencari makan. Tetamu aja jenazahnya pasti dimakannya aja, ada betah buruk, kada sampai buruk. Apalagi jenazah kita ini baunya luar biasa, jenazah kita manusia ini baunya luar biasa, capat benar buruknya. Jadi ibarat dibuang ke pinggir hutan, capat benar binatang buas tuh mencium bau kita nih. Jadi jurang buang aja ke situ. Akhirnya dibuanglah jenazah orang tadi. Keluarga kada berdaya juga, keluarga pihak daripada nang mati ini kada berdaya juga, karena kehendak orang kampung kayak itu. Dibuanglah ke pinggir hutan. Nabi Musa nang berada di kampung lain diberi wahyu oleh Tuhan. Ujar Tuhan, ya Musa, mata waliyun min awliyai fi qaryati kadza fadhhab ila tilkal qaryah. Wahai Musa, telah mati seorang kekasih daripada kekasihku, telah meninggal dunia seorang kekasih daripada kekasihku. Pergilah engkau Musa ke kampung itu, urusi jenazahnya, karena kada seikung jua pun orang di kampung sana nang mau urusi jenazahnya, padahal inya kekasihku. Wahai Musa, cepatlah Nabi Musa pergi ke kampung situ. Sampai ke kampung situ, Nabi Musa bertakun, adakah yang meninggal? Ujar orang kampung, ada. Di mana? Kami buang ke tempat pembuangan sampah di pinggir hutan sana semalam. Kira-kira jenazahnya sudah dimakan binatang buas sana, anjing-anjing hutan, serigala-serigala hutan. Kira-kira sudah habis, kada ada lagi bangkainya, tulang-tulangnya habis dimakan anjing. Anggapan orang nih. Kenapa ngerang? Ujar Nabi Musa, kisahkan orang ini gawiannya selama hidup. Jadi ujar Nabi bingung, Nabi Musa nih bingung. Munajat Nabi Musa lawan Tuhan. Karena Nabi Musa ini orangnya wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa ini bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah memandiri Musa langsung.
Nabi Musa ini mukjizat sidin, kemuliaan sidin di sisi Tuhan, kau bepandir langsung lawan Allah, munajat sidin dengan batin sidin kepada Allah, betakun tentang sebenarnya daripada perkara yang terjadi. Orang kampung mengatakan itu orang fasik, sementara Allah mengatakan itu adalah kekasihnya. Takunai Nabi Musa lawan Tuhan, ujar Tuhan, bujur orang kampung tu Musa ai, napa nang dikisan orang kampung tu bujur tentang gawiannya hari-hari maksiat, hari-hari menggawi dosa, bujur. Tapi orang kampung kada tahu je Tuhan, setiap malam orang ini sebelum minyak goreng dia buka lembaran-lembaran Taurat. Kan Taurat kitabnya Nabi Musa nang diturunkan ya kalau sagan Bani Israel, sagan pegangan umat sidin. Nah, di lembaran-lembaran Taurat itu dia cari ayat-ayat, dia cari firman-firmanku yang berkaitan dengan kebangkitan daripada kekasihku di akhir zaman, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam Taurat itu ada kisah tentang Rasulullah, ada kisah, ada penghabaran dalam Taurat tentang akan dibangkitnya seorang nabi di akhir zaman. Di situ sifat-sifat nabi dijelaskan, di situ kelahiran nabi, hijrah nabi dijelaskan dalam Taurat. Tapi Taurat yang masih asli, maka orang itu setiap malam dia baca Taurat yang menceritakan tentang kekasihku Muhammad. Maka setiap kali dia membaca Taurat yang menceritakan tentang kekasihku Muhammad, wahai Musa, dia bersalawat kepada kekasihku Muhammad. Dia bersalawat kepada kekasihku Muhammad. Karena bersalawatnya dia kepada kekasihku Muhammad, aku ampuni dosa-dosanya. Aku ampuni dosa-dosanya. Aku hapus kesalahannya. Aku jaga imannya. Aku pelihara jenazahnya, sehingga jenazahnya kada dimakan anjing-anjing hutan, binatang-binatang buas. Karena itu wahai Musa, uruslah jenazahnya dan beritahukan kepada umatmu, siapa yang ikut mensalatkan dia, mengurus jenazahnya, aku pun akan mengampuni semua dosa-dosa mereka. Nah, akhirnya Nabi Musa menjelaskan itu. Lalu akhirnya orang kampung bersama-sama Nabi Musa berangkat ke pinggiran hutan, dan ternyata apa? Jenazah orang itu terpelihara, terjaga daripada binatang-binatang buas dari memakannya. Bahkan keluar aroma yang harum daripada jenazah orang tersebut. Dan jadi orang yang mengamalkan salawat kepada baginda Nabi, kada cagaran matinya su'ul khatimah, kada cagaran matinya dicabut iman. Bahkan sebagaimana sering kita sebutkan, Sayyidina Al-Khadir alaihissalam, beliau mengatakan 124.000 nabi aku tanya, adakah amalan yang bisa merubah seseorang yang telah tertulis namanya dalam golongan ahli neraka, namanya telah tertulis di Lauhil Mahfuz termasuk ahli neraka, adakah amalan yang bisa merubah namanya itu menjadi golongan ahli surga? Maka seluruh nabi kada kau menjawab, ujar Nabi Khidir, sampai aku bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai berdapat Rasulullah, dan oleh Rasulullah dijawab, itu semua bisa terjadi wahai Khidir, itu bisa terjadi
seseorang yang dulu namanya tertulis di Lauhil Mahfuz sebagai ahli neraka akan Allah ganti menjadi ahli surga. Namanya tertulis sebagai golongan ahli celaka akan Allah rubah menjadi ahli bahagia, menjadi golongan yang beruntung. Dengan apa? Dengan memperbanyak sholawat kepadaku, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi lalu inilah kita, di samping kita berzikir mengingat Allah, menyebut asma-asma Allah, maka kita pun kita iringkan, kita ikutkan dengan bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita baca salawat, salat Fatih atau salat apakah, yang penting jangan kada bersalawat lawan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu ada dua. Ada salawat nang berhuruf bersuara, ya nang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq, atau sallallahu ala Muhammad. Itu salawat nang berhuruf bersuara. Salawat nang berhuruf bersuara. Ada juga salawat nang kada berhuruf kada bersuara, ada juga. Di mana? Nah, ketika mata hati kita memusyahadahkan baginda Nabi, ingat lawan baginda Nabi. Ketika kita berzikir toh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nang kita ingat apa? Nang berzikir itu lain kita, tapi nurnya Rasulullah. Artinya aku kau berzikir ini nah berkat Rasulullah, berkat Rasulullah. Kan sudah dikatakan kalau jar Nabi tadi, paling afdal nang ku katakan adalah la ilaha illallah. Maka waktu kita berzikir itu ingatkan lagi Nabi, karena la ilaha illallah itu adalah kalimat nang pernah diucapkan Nabi. Bahkan la ilaha illallah itu adalah kalimat nang sepaling afdal yang pernah diucapkan Nabi. Jadi waktu mengucap la ilaha illallah itu ingatakan Rasulullah pun mengucap itu juga, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena Nabi seorang kalau berpadah tadi, paling afdal apa yang kuucapkan, paling afdal apa yang diucapkan nabi-nabi sebelum aku adalah la ilaha illallah. Jadi waktu kita mengucap la ilaha illallah tuh ingat Rasulullah mengucap la ilaha illallah. Nah, jadi waktu berzikir itu, di samping berzikir kita pun salajur bersalawat dengan Rasulullah, dengan salawat nang kada berhuruf, kada bersuara. Jadi waktu mengucap la ilaha illallah tuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kita ingat Rasulullah pun mengucap la ilaha illallah juga. Nah, itu orang kayak itu. Akhirnya kita kada nang kita ingat ini kada diri kita lagi, kada seorang lagi nang berzikir, nang diingat Rasulullah nang berzikir. Karena memang Rasulullah berzikir seperti itu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu. Kada mikirakan pahumaan lagi, ada mikirakan degangan lagi, ada mikirakan kabun getah lagi. Ini cagaran betimbang nah aja, habis bulik nang ini kada mikiran lagi nya asik sudah dengan zikir la ilaha illallah. Maka dalam zikir itu ada salawat pulang, salawat nang kada berhuruf, kada bersuara. Punya bila kita ingat Rasulullah bersalawat kita misalnya keluar rumah mendahulukan betis kiri, ingat Rasulullah tuh setiap kali sidin keluar rumah betis kiri. Nah, ketika melangkahkan betis kiri keluar rumah tuh ingat Rasulullah setiap sidin keluar rumah tuh betis kiri bersalawat tuh.
bersalawat Rasulullah dengan salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Karena masuk rumah pulang mendahulukan betis kanan. Ingat Rasulullah setiap masuk rumah sidin berdahulu betis kanan. Sambil masuk rumah tuh nah ingat Rasulullah. Nah itu bersalawat nang kada berhuruf kada bersuara. Itu makan lawan tangan kanan. Ingat bahwa Rasulullah sidin makan dengan tangan kanan. Ingat. Nah itu sambil makan itu nah sambil bersalawat inya pada hakikatnya, pada sebujurannya. Nah jadi saapa kita kawa itu, saat di mana kita kawa, saapa kita kawa. Amun orang-orang nang sudah ta'alluq bujur-bujur dengan hadratnya Rasulullah 24 jam orang tuh selalu bersama Rasulullah karena nang diingat mereka Rasulullah. Mulai bangun guring sudah ingat Rasulullah, hendak guring ingat pulang lawan Rasulullah. Kita kada kawa itu saapa kita kawa ingat, di mana kita kawa ingat. Di mana kita kawa ingat? Kita kawa ingat Rasulullah waktu berzikir tadi. Kita ingat akan Rasulullah. Saapa kita kawa ingat? Kawa ingat misalnya kita berzikir setengah jam. Kawa ingat seperapat jam. Alhamdulillah. Kawa ingat 10 menit. Alhamdulillah. Kawa ingat 5 menit. Alhamdulillah. Kawa ingat semenit. Alhamdulillah. Siapa kita kawa? Ini nama ngawaakan Allah Ta'ala juga bang. Nama ngawaakan tu Allah. Amun Allah kada menolongi, biar kita berhimat, hendak ingat, tetap aja hati ini mahayabang pikir kemana-mana kah? Di situ kita hendak merasa bujur diri kita nih nah. Sadang aja hendak ingat waktu berzikir nah hendak ingat Allah. Setengah jam kita berzikiran tadi, dalam setengah jam tuh siapa kita kawa ingat. Seperapat jam itu barang disyukuri. Mudahan kena kau bertambah. Kan bila bersyukur kena ditambah Tuhan kalau ada nang ingat nang awalnya aja la ilaha illallah ingat imbah itu sampai tuntung pikiran mahayabang tarabang kasana kamari aja lagi. Tapi disyukuri aja tuh pokoknya di mana kita kawa ingat, saapa kita kawa ingat, kita syukuri. Jadi itu tadi dalam berzikir tuh ada nang ingat Allah langsung, itu syuhudul af'al. Nah, atau apa disebut orang ngarannya jalan tauhid. Ada nang waktu berzikir tuh ingat Rasulullah, berkat Rasulullah aku kau berzikir. Yang diingatakan buhannya tuh Rasulullah yang merupakan perantarainya kepada Allah. Nah disebut orang jalan nur ngarannya. Nah jadi sekali lagi dalam berzikir itu saapa kita kawa ingat, di mana kita kawa ingat, nah disyukuri. Kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam addu zakata abdanikum biqauli la ilaha illallah. Masih mengupas tentang la ilaha illallah. Al-Fatihah.